Horoscope Bélier du 18 janvier 2024. Bonjour, voici l'horoscope du jour, Horoscope Mao. Vous supporterez plus mal que jamais le train-train quotidien. Et vous serez tenté de demander à votre conjointe ou partenaire de vous étonner, de vous donner un choc. Mais attention, il pourrait vous prendre au mot et vous réserver une surprise à laquelle vous ne vous attendiez vraiment pas. Les célibataires devront s'ouvrir beaucoup dans l'espoir de trouver rapidement l'âme sœur. Horoscope Argent. N'empruntez pas d'argent aujourd'hui, car vous auriez par la suite bien du mal à rembourser les dettes contractées cette fois-ci, et auriez bien des soucis à ce sujet. Argent emprunté s'en va en riant et revient en pleurant. Proverbe turc. Horoscope santé. Jupiter, Pluton et Mars influenceront les secteurs santé de votre thème, ce qui aura un double effet. D'un côté, vous risquez de pâtir de petits soucis d'ordre psychique, mais de l'autre, vous n'aurez aucun problème pour récupérer si vous êtes malade. À titre préventif, écartez de votre alimentation les plats trop riches, faites régulièrement de l'exercice et cultivez le sens de l'humour. Horoscope Travel. Aucune planète ne passera en cette période dans les secteurs de votre thème liés à la profession. La vie quotidienne dans votre travail sera donc facile et sans histoire. Il y aura sans doute un léger ralentissement, ce qui vous laissera l'esprit libre pour faire des projets d'avenir. Vous aurez probablement envie de vous lancer dans des activités différentes ou de mettre sur pied de nouvelles collaborations. Horoscope famille. Saturne, en aspect harmonique, vous aidera à assumer gracieusement vos responsabilités familiales. L'ambiance sous votre toit sera studieuse et vos enfants auront intérêt à ramener de bons résultats scolaires, sportifs ou artistiques. Ne vous montrez pourtant pas trop exigeant ou autoritaire. Horoscope vie sociale. La planète Mars dominera votre signe. De quoi vous dynamiser au maximum, voire même vous pousser aux extravagances. Votre agressivité risque de vous échapper parfois et de causer des dégâts dans vos diverses relations.